E, ni sa bula vinaka, ni bula vinaka, Dredre Ga Mo Cegu, ni veitokoni vinaka tiko na bisikete, kana vinaka na Baker's Fresh Breakfast Crackers, vakavinavinaka tale tiko ga vakalevu. Io. Ena veitokoni vinaka ni gunugunu ni benisini naba dua ena noda vanua. Right. Pacific Energy, we are who you are. Ni sa kidavaki tiko ena Sega, bera mada ni kidavaki, oi, turaga toka, kidavaki koya mada. Tou vosa tiko vata tolo, au sa vavarau tu mai qo vica na macawa qo. Bula vinaka, Mokili. Wara na daulili. Sa dede na gauna, qai basika tale mai o koya va na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Dua na gade balavu e cakava tu qo, kau sega ni kila gade ni cava. Ia sa qai basika tale tu mai qo, bula vinaka, Ouch Mama. Bula vinaka, levu sara na message au sa ciqoma mai vei ira na dau vakarorogo Dredre Ga Mo Cegu, drau a tukuna niu sicini, niu socini, na cava soti ga, na mate cava ga e dela ni vuravura qo, drau sa beitaka tu vei au. E cava e vaka tiko kina vei au na veitalanoa. Ia na, se na cava ni drau dau yali, au sega ni dau vayali. Sa qai keirau veitalanoa, se na o tu mada mai vei. Tarogi de mai se sa tukuni vei koya. E cava, au ni tubutubu turaga. Ia, ni sa bula vinaka na veiwekani, ni sa kidavaki tiko ena yakavi vinaka nikua. Au marau ni sa mai dua vata tale vata rau na turaga e rua. Io. Me vaka ga na kena ivakarau. O tua ga o taci, o taci ga o tua. Io, okay. Tukuna sara na yacamu. Rocks Tabuta, Ouch Mama. Qo na nomuni itokani Mike Radua. E qo Dems Kakaya. Au sa na vakabula tu yani ena veivanua duidui eso ni sema voli mai kina na Dredre Ga Mo Cegu. Qori. Ena yakavi ni siga Moniti nikua, ni ka 23 ni siga. Cala. Ni vula Okotova. Ni sa bula vinaka na vanua cava ga o ni sema tiko mai kina, na yasa beka ni nomuni benikana o ni sa vakayakavi tiko. Io. Se o ni qai vodo tiko na basi. Sa lesu tiko ki vale ni sa suka na cakacaka, se vodo tiko na minibus, se na taxi, se o sa dabe tu beka na rara cawiri. Io. Mai Westpac Trust Stadium. Wara na lose. Sa kidavaki iko tiko yani ena Dredre Ga Mo Cegu. Au na vakabula tale tu ga vei iratou na ilawalawa qo, ratou na network technician ni Spark New Zealand. O, dou bula. Dua na cakacaka levu ratou cakava tu qo na technician qo mai Niusiladi, na upgrade taki ni 4G mai Niusiladi ki na 5G. Po, 5G qori. Ratou upgrade taka tu qo na network technician ni Spark New Zealand. Upgrade taki tu qo na 4G kei na 5G kece sara. Qo mai Niusiladi taucoko na cakacaka qo. Eratou cakava tiko kina. Dua na gone ni Viti qo, Semisi Rokotuicolo. Sau Vakanoco. Ni bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua mai Niusiladi, ena veiwawa balabalavu vulavula kei na cakacaka levu ni upgrade taki ni talevoni mai na 4G kei na 5G mai Niusiladi. Ni 4G mada ga qori na data e totolo na kena vakayagataki na talevoni. Qori qai 5G qori mai, ni sa caka na video call, na lululu e caka ga e rua e loma ni screen. Wara ve. Sa vakabula tu yani vei kemuni na veivanua duidui eso ni sema tiko mai kina na vualiku ni noda vanua. Bula vinaka. Mai na colo ni noda vanua. Right. Na yasana levu e 14 e Viti. Right. O ni dau taleitaka ka dau vakamuria tu na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena veiyakavi kece sara. Keirau sota tu vata kei o cei na draiva ni basi. O kori sara ga, sa qai loloma sara tu mai qo ko vei iko. HE784. Ko qai o Lima Taratabu. Ko gole cake Lomaivuna. Oi, cala tale. Cala basi dou qai vaqo Lomaivuna, na veiyakavi. O, na logu, sa vaqo sa tu, qo e dolu sara tu ga. Dolu sara tu. Qai kai tale Lomaivuna. O Lima Taratabu, nona kina, ya. Oi. Ya gone na leqa, e. Ni dua e vakamacala. Ni dua e vakamacala. Vakarorogo mada, vakarorogo mada. Vakarorogo mada, o tou sa qai oro. Me liu mada, me liu mada mai na yasayasa qai muri na kena vo. Qo sa qo na draiva ni basi. Na tukuna ga mo kavi, tukuni au ga vei James ena kila. Io, e mosi, e mosi. Na draiva ni basi ko dou qai tiko vaqo Lomaivuna na veiyakavi. E mosi, e mosi. Au tu mai na tabana ni Digicel na siga Vakarauwai, sa gole na ko vata kei na nona pocket wifi. Nona basi. Nona basi me oso kata. Sa gole na ko vata kei na nona pocket wifi. E vaqo, e vavi. Tukuna ko sega na ka qo e va e leqa tiko, warai tiko ni cakacaka. Sa koto yani o koya, sa lesu tale i tuba, sa vacava. Sa qai tukuna o ratou me ratou na qai. Ke ko solia na nomu ka kau mai Australia. Mo na qai veisosomitaka e dua na ka vou tale me na qai soli vua. Sa vakabula sara tu mai o koya. Vei kemuni na sema tiko mai na loma ni basi ya ni Lomaivuna. Lomaivuna. Vunidawa, Serea, Lutu, vei kemudou mai Matalobau, dou bula vinaka. Vakavinavinaka na veisector kece eratou mai Lomaivuna mai na 1 ki na 8. Qo, dua na plate number qo e Messi. Qo na KY, na KY783. Se macala qo e basi, lori se cava. KY783. Ia, e soli tu mai vakacava vei iko? O koya solia mai, o tamai Debora, koya na KY. E, au raica tu ga dina na teveli qo. Draiva qori, qori na draiva. Draiva ni lori na KY783, keitou qai mai raica tu ga na tikini pepa qo na dela ni teveli qo. Keitou sega ni kila na nomuni lori e katavila beka, se basi, se carrier, se motoka. Draiva ga ni lori qo na KY783, bula vinaka. Sa na K qo, e sa vakaraitaki tu qo na qasita. E sega. E sini valu sara ga. Na naba ni lori qo e mai caka tiko vakacava ena dela ni teveli qo. Ia sa veikidavaki tiko yani vei kemuni ena yakavi vinaka nikua. Io. Namaka tiko na qai so tiko na noda italanoa lasa. Tonu. Ena yakavi nikua na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka na bisikete, kana vinaka, na Bakers Fresh Breakfast Crackers, Pacific Energy, we are who you are. Vinaka, ni bula vinaka tale na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, vei kemuni sa qai dola wale mai nikua. Io. So na gauna qo sa qai tekivu vakilai. Sa vakatotolo, on tana ka qori. Baleta na cava, na Dredre Ga Mo Cegu e dau walia tu, rogoca. Kevaka mada ga e qesa na kuro, ena ka au vakasaqara tiko qori, o na vakila ga ni na taucoko baleta na Dredre Ga Mo Cegu. Au na macawa sa oti, au tu mai e rua na siga, au tu mai na Albert Park. Qo dua na soqo ratou vakarautaka tiko na tabana ni veiqaravi ni NDMO, na leqa tubukoso. Oi, au nanuma ni o sa baci lewe tale na Supermaster. Oi, sa vinaka, dua na vakasala vinaka qori mo. E, nikua sa ika-23 ni siga. Io. Sa vo tale ga qo vei keda e vica tale ga na siga qo. Me sa cava? Me sa cava na vula o Okotova. Kedatou sa donuya sara ga na vula i cagilaba. Ena vula o Noveba. Na vula i cagilaba i Viti, mai na vula o Noveba me yacova na vula o Epereli. Dua na ka au lai vulica vei kemudrau na turaga e rua, na siga rua noqu tiko mai Albert Park, ya na vakavakarau e ka bibi. Ka dina sara. Dua na ka e raica tiko na valenivolavola ni leqa tubukoso na noda vanua, ni sa kacivaki ni vaqo vua na rai tiko na cagilaba, sa volekati keda mai. Keda qai sorova tu ga na gunu yaqona, da wele tu ga. Na gauna sara ga me sa laba kaukauwa tu kina na cagi, sa qai dua na ikabakaba o ta, sa qai kaba tu dela vuvu ni vale e cake, me qai saga me tuki na kava. Ka dina sara. O tuki kava tu ga qori, tacega tale mai dua tale na kava tale qori mai na dua na vale qori, mo vo tale kina. Ka dina sara, io. Na vakavakarau e ka bibi ena vula i cagilaba. Na vakavakarau e ka bibi ni sa kacivaki ni sa vakarau dua na ualuvu. Right. Na vakavakarau e ka bibi ni sa kacivaki ni sa vakarau tarai Viti e dua na lauqa. Na vakavakarau e ka bibi ni sa kacivaki vaqo na tsunami, kena ibalebale iko mo cici delana i cake. So ra lai duri tale tu i seawall, o kedatou i Viti. Kedatou i Viti ni sa kacivaki qo sa vakarau cabe tiko e dua na tsunami. Tiri tou cici tale delana, qai tou cici tale i baravi. Qai datou lai vakararai tu, e vei, e vei, e vei sa cabe mai kina o vaqo gone. Ni cabe mai na wai ni waloka qori. E bera nomu cici. Ia, dua na ka bibi, au vulica na rua na siga na macawa sa oti noqu tiko mai na soqo vata kei iratou na NDMO, ni ka bibi na vakavakarau ni se bera ni dua na leqa tubukoso. Sa voleka tiko na vula i cagilaba. Right. Loma ga ni vica na siga qo, November, sa tekivu e project-taka tiko na tabana ni draki ni noda vanua. Ena tolu na cagilaba ena takosovi Viti ena vula i cagilaba oqo. E rua vei rau ena viavia tiko sara i cake na kena ivakatagedegede. Kena ibalebale ni ko sa rogoca rawa oqo mai vei au, ni sa tukuna ni oqo, vakarautaki iko sara. Kevaka tiko so na taba ni kau mai vale, e sa tara tiko yani na yasa ni nomudou vale, musu. Kevaka e tu so na ka e dela vuvu ni vale na kava se ni vakovako vinaka, vakovako rawa, vako rawa oqo vakavinaka. Right. Vakadre rawa na vale. Io. Na gauna me qai yaco mai kina na cagi, yaco mai se sega ni yaco mai, o iko mo vakarautaki iko. Kila dua na ka dau mosi tu noqu dau saravi kemudrau tu mai na Dredre Ga Mo Cegu na veiyakavi. Se bera mada qori. Mai. Keitou gunu yaqona tiko dua na siga mai kina, e? Right. Dabe tiko dua na gone ni Vanuavatu. Na gone ni Vanuavatu qo, dua na gone dau vosavosa vakalialia, e? Oi, totoka. Taro sara dua ga na gone tale ga ni Lau. Qori o Jason Tukana qori. Taro sara dua tale na gone ni Lau. Au dau rogoca tiko va na retio ni dau kacivaki tiko na gone ni cagilaba na hurricane vata kei na cyclone. Na cava sara mada na kedrau duidui na cyclone vata kei na hurricane? Io. Vaka sara qo ko na gone ni Vanuavatu qo. Kevaka iko via kila na duidui ni cyclone vata kei na hurricane qo, na gauna ga sa liwa kina na cagilaba, iko lako e tuba. Na gauna sa tatacegacega mai kina vaqo na kava ni vale, tovolea mo ciqoma e dua na kava ya. Kevaka iko ciqoma e dua na kava ya, ke o ciqoma rawa, e cyclone e liu tiko. Kevaka iko raica tale ni sa va mai qo e lima na tiki ni kava, ko na lima ya, tovolea mo ciqoma taucoko. Ni sa ciqoma vaqo ni tavatava na yagomu, kena ibalebale e hurricane e liu tiko. Io. Mavorooro qori. Na cava na italanoa vei? Warai, mosi tiko na kumina na turaga qo. E cava, o via. Na veigauna kece mo vakatubu kumi qo, na veiwekani, kemuni na vakadinadinataka dou vosataki au kaya na savasava, savasava. Qo baleta beka ni rau veitacini, rau veilomanitaka tiko na toro kei na sega. E, ouch. Au, owa, taroga mada. E, ouch. Au sa warai tale ni kila se na vosa cava meu vakayagataka me rawa ni qai kila o taciqu na ka me cakava. Au sa vosa vua vakavalagi. Au sa vosa vua vakaviti. E dua ni sa taka vua. E, se sega ni se toro rawa o koya. Au sa tukuna tiko vei koya e dua na vosavosa vakavalagi taciqu. E tukuna vaqo, cleanliness is next to godliness. That's it, mate. Na ka e tarava na Kalou ya na savasava. Tukuna vei koya. Kena ibalebale au via tukuna tale tu qori vei tamai. Io, vei rau, rau, mataka, mataka na toro mai mo vakadinadinataka, mataka koya dau vosa tiko na veigauna kece mo tubu kumi. Mataka na toro mai ni o sega ni toro mai. Au qai tekivu kila mai na cadet, mai tubu mai na noqu kumi, au qai yaco mai na gauna qo, sa soro mai na toro tu ga ni veisiga. Tovolea mada veisau mada, vakatubu kumi. Isa, vakasamataka. Tukuna dua na marama, tukuna dua na marama ni Rewa. Bula vinaka Mere Bai. Bula. Mere Bai sema tiko mai UK ena gauna qo vaka kina vei Mac Rabeta. Io. Rau na veiwatini tukuna qai tarogi au. Qai tukuna mai vei au na marama ni Rewa qo, tukuna ka, Naita. Au via taro mada i. O cei mada vei kemudou na la dredre maga mai ka me cegu caka tiko. E qase. E qase o Roko, se qase o Demesi, qai gone o iko. Au vaqo, Naita, baleta na cava? Warai baleta ni keimami dau raica tiko na irairai va na screen. O kemuni rairai gone sala vaqo, io, baleta na duidui. Io. Ni ko gona na noda samaki keda vakavinaka. Baleta na cina. Sa qai ni da samaki keda vakavinaka, toro. E caqo. Ke o rai mai qo, o Simacala, o cei qase vei keirau? O cei qase vei keirau, Roko, ni mo raici keirau tiko mai qori? E gone o koya. Qase o iko. Baleta. Ni qase o koya. Ni o koya kaci tovi iko. Io. E dua na ka. Io, na kena irairai na appearance tiko na o koya rairai qase. Qo ka dina, vosoti o Demesi, vosoti o taciqu, iko rairai qase, boy. E vaka me via vakacauravou sara o Toni na tukuni. Sega, sega, sega. Na irairai, qo au sega ni noqu kauwai au, na kauwai tiko mai vei ratou na sarasara tiko mai qo. Ratou tukuna tiko ratou, keimami sa rai tiko yani. E vaka rau qase tiko, rau na tiko i sau. Ni gone tiko kemuni. Au sa na rairai ca tu ga vaqo, yacova ni mate, baleta na rairai ca ga qo ko vinakati au kina ni tauna. Dau ni yavi kemudrau. Turaga kei na marama na veitokoni. Na cava dau tukuna o tinai Debora vei iko? Kakua, ko ni dau viavialevu ni ko sa mai rawati iko, sa mai levulevu, jabijabi. Na gauna o vinakati iko kina ni ko se tamata rairai ca. A leqataka tiko o tinai Debora, kevaka ena sauni koya vinaka o Kobo. Oh, man. A ratou na tataqea ga na tauri naba i liu, na levu ni yalewa na mai biuta na nodra naba i liu. E sa vakanuinui vinaka tale vei kemuni kece sara na yakavi nikua. Mataka keirau sa na toro mai kei Tade. Sega, au na sega ni toro. Ia. A rau te sa vukei au tu dau katakata. E vukei au na gauna batabata tu qo, au katakata vinaka tu ga na kumiqu. Sega, qori ra vaqeseqese qori. Sa vakacava tiko na Rugby World Cup, sa mai, rau mai qaqa na timi e rua, timi ni Niusiladi vata kei na timi ni South Africa, kena ibalebale rau sa na semi, rau sa na semi, rau sa na final tiko. Io. Ena Rugby World Cup ena yabaki oqo, South Africa vata kei na timi ni Niusiladi. Qai namaka na kena tukutuku matailalai, e? Ni oti ga na. Ena segment ka tarava oqo, na qai vocia vakavudi vei keda o taciqu. Io. Na itukutuku me baleti rau na timi e rua oqo. Right. Kei na history me baleti rau. Kei na veika da na namaka vei rau ena gauna rau na fainala kina. Donu. Ena Rugby World Cup 2023. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers, Pacific Energy. We are who you are. Ia vinaka vakalevu turaga na marama, cauravou na goneyalewa, ni bula vinaka na noda, ni se qai veitokani voli mai so na gauna oqo sa qai soqoni tu na kena vuaka. Right, ka dina. Era lai biu na toro, sa soqoni tu, e. Se ra raberabeka ka mai, so sa moce tu na yakavi, so sa qai vakarau qo me lai cakacaka, so sa So ra moce tale na vuaka qo, Demisi. Qai dua lai vakana vuaka tiko na ono na kaloko qo. Qo kila ko vei lai vakana vuaka qo. E tawa tiko. E lai qarava dina tiko na vuaka. Ko na kena, na soqo ni kena vuaka me sa caka mai na siga, na siga levu, na 3, 4 na kaloko na yakavi. O, gone, qo sa buto tale na vuravura, raici tale se lai vakana vuaka tiko. Okay, vocia mai na vudi tiko na tua. Vocia mai na vudi. Au sa dredre. Vocia. Kena ibalebale qo na gone qo, e gone, ko e dau vakana vuaka tiko beka na bogi. Qo e tawa tiko. A cava lai cakava tiko i bai ni vuaka. De rairai de vakatautauvataka tiko na luveniyali. Ia. Vakacava rau na timi qo? Mai James, mai James. Io, vinaka. Matimi ni All Blacks, vei kemuni na wekada. Tiko na matimi ni vuaka. Mai boy, mai. Matatimi ni All Blacks e cava? Drau solia mai timi All Blacks. Okay, mai. Breathe in. Io. Sa mai qaqa na matimi ni All Blacks vei Argentina, eda sarava kece na qito ya. Mai caroba sara kina vakaloloma na matimi ni Argentina. Right. Ka sa mai vakadeitaki na idabedabe ki na fainala levu na matatimi ni All Blacks. Qito vakarisi tale ga rau vakayacora matimi e rua, South Africa vata kei na matatimi ni England. Ni vo tu e 10 miniti me cava na qito, sa dua na ka na druma ni yalodra o ira na dau ni veitokoni matimi ni South Africa. Baleta na gauna ya sa 12 tu lai 15, 6 toka na matatimi ni South Africa. Au sa vakavinavinaka sara ni score Africa. Mani mai score kina ya, mani mai soli tale ga na dua na totogi vua na cauravou oqo o Pollard. Pollard, Na gauna me kacivaki kina squad ni matimi ni South Africa na yabaki qo, a sega ni tu na yacana. Io, io, dina. Sa qai mani laurai tiko na kena mai caqeti tiko na polo ni matamata, matai ni qito vakatobu kei na matimi ni Ireland. Right. Ka rau soti kina South Africa. Mai druka kina na matimi South Africa. E levu ra qai vaqo. Ke me a donu taucoko na caqe i matamata, ke a qaqa na matimi ni South Africa. Sa ratou sa qai mai nanuma na kena vakailesilesi e cake matimi South Africa. Me sa kau mada mai na cauravou qo Pollard, me mai lewena na matimi baleta na matamata. Na kai tu ga e vana. Ia na gauna mai biu kina me lewena na matimi ni South Africa ena World Cup qo Pollard, e mai vakilai. Ena quarter final vata kei Varanise, caqeta kina o koya e dua na 50 vakacaca na mita na polo i matamata. Curu. Right. O cei na yacana na cauravou qo, Poland se Pollard? Poland se Poland, me Poland ga. Au sa vaqo tiko Poland, vaqo qo na matanitu tale qo, e. O Poland. E yacana o Poland se o Pollard? Poland. A qai mani, Google, na yaga ni tale mani mai caqeta curu, ia, da mai vakadinadinataka tale ga na veika e cakava cauravou qo. Ena iotioti ni vica na miniti ya, vo tu e 3 na miniti me cava na qito, mai caqeta o koya na 49 na mita ya. Mani mai soli kina totogi ya, caqeti, curu kina, vu na qaqa kina matatimi ni South Africa. Dua na ka na sotasota ni vuravura, e, sa kabi ni o prop ka lolo ulucou. Dua ga na vosa ko tukuna vei Poland. Ka ga ko do it for South Africa. Ia. Ia, ni mai oti tale ga na qito ni All Blacks vata kei Argentina. Ia. You do it for Australia. Have you given the bet everything? Kua ni leqataka na bet. Sega. Sega. O yau vei leqataka. Sa qai, e cava o mai via taroga kina? Baleta ni sa ra veitalanoataka o vuravura na nomudrau bet. Na wawa mada qori, o a tiko kina na gauna a caka kina na bet, iko a yali sara tu ga dua na gauna balavu se ke basika tale mai qo. Dra rogoca qo. Dra rogoca qo. Rogoca qo. Na gauna mai qaqa kina o All Blacks vei Argentina, a tolu na score mai soli, mai tabaka na cauravou qo. Na wing ni matatimi ni All Blacks. Right. O cei na yacana? O wing. Will Jordan. Ia, na gauna mai biuta kina ya, mai biuta sara tu, na gauna qo ratou sa mai tai tu me dua na dauqito, ka ra levu duadua na score era tabaka ena dua na tournament, ya na matatimi ni o Will Jordan. Ratou sa mai tai tu na gauna qo, Jonah Lomu, Bryan Habana, vata kei vica tale na cauravou, ena walu na score. Kena mani score tale ena final qo, o Will Jordan, e sa na vorokoka na isausau ya. Oi, o ratou kece na turaga iko tukuna tiko qori, era tabaka ya walu na score. Io, sa tai kece tu, sa walu na Jonah Lomu. Jonah Lomu, wili kina. Walu kece na score. Carlton Nana, e, rawa. Ko ira na yaca ga ra sa tu kina. Kena ibalebale, kena final qo, kevaka era score tale o Will Jordan, sa na ciwa na score e tabaka na World Cup. Sa na siviti ira kece. Sa na siviti ira kece. A na vorokoka e dua na isausau ya. Sa dina. Ia na fainala levu. Turaga kei na marama, ena 7 na kaloko ena mataka ni Siga Tabu oqo. Ni bera na fainala, ni bera na fainala, rau sota rawa i liu na valataki Varasa. O vaka me valataki ni katolu ni tutu, e? Katolu ni tutu, io. Katolu ni tutu, rau na sota kina o cei? O Argentina vata kei England. Na vica na kaloko? 7 na kaloko ena mataka ni Vakarauwai oqo. 7 na kaloko ena mataka ni Vakarauwai. E, vei kemudrau na turaga, sa tiko toka na South Africa. 7 na kaloko ena mataka ni Siga Vakarauwai, kena valataki ni katolu ni tutu, Argentina kei cei? Vata kei England. England. Oti ya rau sa na qai fainala levu ena mataka ni Siga Tabu. Right. Ena 7 tale ga na kaloko na mataka lailai. All Blacks vata kei South Africa. Au dau sega ni totaka tu na timi qo ni South Africa. Ia, na timi ni All Blacks. Ia ni rau sa gole mai qo me rau sa na mai fainala vata kei South Africa. Qori. Au sa na tovaka na timi ni All Blacks. Baleta qo. Ni sa wini mai o. Sega, baleta ni o All Blacks o koya e timi wasewase mai vei keda vaqo, e? Right. Ena Southern Hemisphere. Baleta na timi qo South Africa, o koya e timi mai, iko na totaki cei? Awa, mo na liu mada ga na noqu vakamacala. Au nanuma sara ga ni na vakadrukai England vakaca na matatimi South Africa. Io. Ena noqu raica na pool game, na quarter. Na malumu ni nodratou tosotaki mai Africa, e? Io, sega, na walewale, na kaukaua tiko vei South Africa. Ni ratou qai veisautaka na cauravou ni England. Ni vo tu e 10 na miniti, tamata se bera ga ni dei. Ena walewale ni qito ratou vakaraitaka toka. Io, ena vaka tale ga kina na matatimi ni South Africa na sota qo vata kei na matatimi ni All Blacks. Right. Au raica tiko na, okay, na cava na nomudrau nanuma? O cei na rawa ni qaqa? Au South Africa. Au ni dau lusi ga o Viti South Africa. Au na qito qo na final qo ni World Cup ena qaqa o All Blacks. Baleta au raica na qitoqito kitaka o South Africa vei England. Au mada ga au sega sara ni vakabauta ni ratou qai mai qaqa. Na area kece ni qito ratou a qito kina na semifinal kei England. E malumu sara ga o South Africa. Na ka qori o coach e sa ratou raica vinaka sara tu ga mai na ka kece. Au na noqu rai. Na final qo, na qai raica rakavi vei South Africa. Au na raica noqu rai, o yau na raica kece na qito ya, ena rawa ni qaqa vei au All Blacks ena final. Io, kevaka ena qaqa qo All Blacks ena final, ena imatai ni lewe ni vanua ena noda vuravura dau qito rakavi 15, me na laveta vakatolu na Webb Ellis Trophy na cauravou qo Sam Whitelock. Au via bet vata kei kemudrau ni drau sa New Zealand 0-2. Oti ya, kevaka na qaqa na matimi ni South Africa ena fainala ni siga ni yabaki qo, ena imatai ni lewe ni vanua, ikarua ni lewe ni vanua, ikarua ni kavetani ena noda vuravura me laveta vakarua na Webb Ellis Trophy, o Siya Kolisi. Siya Kolisi. Africa. Vakaukauwa. Au raica tiko na qito, au raica tiko na qitoqito kece caka tiko mai, au sega ni vakabauta ni o South Africa na rawati All Blacks. Au sa, kevaka au wini New Zealand na final qo, au sa vakadeitaka vei ira qo na solia vei kemudrau 100 na dola mo drau 50. Ka cava drau na solia kevaka au wini Africa? Me na qai yalayala ga kina parofita vakailasu. Ia sa vakanuinui vinaka tu, au mada, au na qito na Siga Tabu qo na final ni Rugby World Cup. All Blacks. Ena vakadruka na timi ni South Africa. Dredre na dra. E, au na nanuma tale tu ga na All Blacks. Dredre na dra na mataqali sa toa vata tu ga vaqo. Turaga kei marama, na veitokoni ni Bakers Fresh Breakfast Crackers kei Pacific Energy, we are who you are. Ni bula vinaka turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, da vakavinavinaka tiko ena veitokoni kila na ka keitou marautaka tiko ena vodo voli tu o Bakers Fresh Breakfast Crackers. Io. Kei Pacific Energy, who you are. Ni rawa, we are who you are. Yes, we are who you are. All together, we everybody. Dua na isolisoli levu e solia tiko vei kemuni na dau vakolori, ni sema tiko mai na yakavi nikua. Dua na promotion levu e solia tiko Pacific Energy. Tamani. Ena gauna oqo, oya na 3 cents per litre discount. Right. Na cava sara mada na 3 cents per litre discount? Ni ko na kauta nomu lori ena gauna oqo me yacova na ika30 ni siga ni vula o Noveba. Io. Laki tawa na nomu lori mai na igunugunu ni benisini ni Pacific Energy, mai na yadua na lita kece iko na vakatawa na nomu lori. Rogoca e vica ni musu. O ratou na musuka e 3 cents. Wow. Ena 3 cents per litre discount ni Pacific Energy na lako tiko qo me yacova sara na ika30 ni siga ni vula o Noveba. Sa lai vakavula, sa lai vakavula na nodatou veibiu tu na veiwekani qo. Me yacova ni lesu mai Vanua Levu, turaga na tuakaqu, drau sega mada ni bau mai sota se drau bau lululu se me drau bau veitalanoa. Ia. Au nanuma ni dua na veisau, ia, ni na tubu na ulu se cava. Rogoca. Na gauna sa lesu mai kina, sa lesu mai kina o turaga na tuakaqu. Sa kauta tiko, sa kauta tiko mai o koya e dua na itukutuku. Io. Ena vinakata o koya me sa, baleta sa yalataki oti vei ira lewe ni vanua me na qai mai talanoataki na nomu a vakasoburi mai Malau. Dua, au sa guilecava na cei turaga. Taloqu sa talanoataki vakavica. Sega, sega. Baleta e dua na, au sa guilecava na turaga. Au sa guilecava na cei turaga ka message mai vei au. Taroga, taroga. Mo ko vei au, tukuna o koya, raica. Io. Qai nanumi au mada mai na sere. Io. Oi, baleta na cava? Au sa oca sara ga na message tiko yani vua na gone drilo qori. Au cavuta na vosa na drilo. Qai tarogi au taciqu se cava na ibalebale ni drilo. Sa na driko na. Au sa vaqo vua na drilo vei keitou ni cavuti iko sa dua na gone drilo iko. A kena balebale a sa lolo ca sara. Na kena vavalagi na beach dreamer. Ia, na turaga qo, ko sa qai tukuna mai vei au dua na itukutuku. Taroga vakavinaka se cava na vuna a vakasoburi kina mai Malau. Na itukutuku, na itukutuku a mai tukuna o koya vei kemudrau ni a yali e dua na tava e gunu vua na ba ni waqa, qai beitaki kina o koya ko vakavuna nona sobu e cala. Tarogi koya tale mada na Awa, na cava mada e tukuna o koya? O koya e tukuna sara ga mai vaqo o koya vei au, Mike. Qo nona iyatuvosa, nona messenger vei au, Mike. Bula vinaka, kerekere, qai bau nanumi au mada mai na Dredre Ga Mo Cegu. Au sa oca sara ga na message tiko yani vua na gone drilo oqori. E sega vakadua ni se bau nanumi au mai. Qai tarogi koya tale ga na taro oqo, se cava sara mada a yaco dina loma ni waqa na Reef Endeavour, iko qai vakasoburi kina mai Malau. Au job tu na waqa na Reef Endeavour, one man band tu i loma. Dau entertain tu vei ira na kai valagi. Io. Qai keitou kele mai Malau, era dau wavoki ira na kai valagi Labasa Town, e dua na basi rua ra lako. Oci Malau sa qai mai kilai ka ni a yali e vica na tava e katakata o na ba. Ni kedaru sa qai kavu yani. Io. Qai sigi ni dua vei lusutaka na nona job. Io. Sa ra qai dusi kece ni butako qo, sa qai dusi tu vei drilo qo. Io. Dau tukuna na noqu yaca, dina ni kedaru loloa, ni daru hard i loma e vulavula. Sigi vaka era ka vulavula vaqo, qo e loloa kece tu i loma. Io, io, io. Io, sa mani au vakasoburi Malau. Io. Noqu beki levu e rua, turaga kei na marama, sega ni dua na sede. Mai Malau i Labasa e vica na miniti. Awa, awa, na, sa, ia, iko kua ni via kila. Au tuvulaka mai na taubale mai Malau me yacova i Labasa. Sa vaqarai ka sega na wekaqu. Niu turaga ni sa vakarau lai tu i Vanua Levu. Au sa vaqaqara me lai caka. Cakacaka. Io, mai. Au vaqara dua noqu ta, dua noqu nasi me bau tu i kaso na wekaqu, sega sara. Sa lai tukituki Salvation Army. Qori tau bale mai Malau vakadua. Ei, sega ni rawarawa qo, buno. Tamani ta. Malau vaka, mai Labasa vakadua. Au yaco ni ka tukituki tu vaka na katuba ni Salvation Army. Au yaco ni Salvation Army, au nanumi ga ratou ni koto tiko e dua na Olympic pool, na buno. Sa mani tukituki sara, i talatala, io. Au kerekere. Dua na ka levu e yaco vei au, vasu. Okay, na cava o sega ni via cegu tale kina na dua tale na vanua o qai lai cegu na Salvation Army, vei talatala. Jisu ga sa voleka vei au na gauna. Okay, full stop toka mada kere. Io. Au lesu tale i Malau. Qo au lesu tale loma ni waqa. Io. Tukutuku vakadodonu, na cava na vu ni nomu soqo? Na noqu Baleta na itukutuku a tukuna mai vei koya na turaga, tukuna o koya tarogi koya na cava o a vakasoburi kina. Sega ni o a vakairaira vua na dua na rumu. Iko rawa ni gole, lai toro na liga i turaga, drau lako dua na tobu. Sega, baleta na nona itukutuku ga o koya au lesuva tale qo. Tukuna ga o koya vei au, qai tarogi koya tale vakarua. Se cava a vakasoburi kina. Na itukutuku tukuna tiko qori o koya vei kemudrau ni yali e dua na tavaya e katakata vua na ba, e lasu. E dua tani na ka vakasoburi. Kevaka e, rogoca sara, kevaka e tukuna na turaga qori ni o iro, au vakabauta na sega ni dua na yalewa na vinakati au, baleta e dua ga vinakati au na gauna ya au se raica kina o tinai Debora. Rauti kemudrau ya. Turaga kei marama, sa na cava i ke? Awa, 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 kua ni via vakacavara. Kua ni via vakacavara. Na cava drau via, qo vaka na putini qo. Keirau vinakata tiko me se bera ni cava na Dredre Ga Qo na moce qo mo sa na tobo. Ena vuku ni nomu a sobu mai Malau. Okay, keirau a tobo vata dua na yalewa ni Nadroga. Ena mata ni waqa e liu. E cava na Titanic? Na veibogi. A cava drau cakava tu na moi liu ni waqa? Au lai practice taka tiko na sa tara tu o Jack na tolo ici. I Rose. Rau qai tobo. Sa yaco yani ya, sa yaco yani Salvation Army. Au sa yaco i Salvation Army, sa kaya o talatala, biuta nomu iyaya, lako boy, au vaqo, raica, au kerekere i talatala, io. Au lako mada ga i tauni, meu bau kila mada ga dua na wekaqu, meu lai tu vata kei koya. Kaya o koya, okay. Au tu sara tu ga na vanua ni volitaki i pasela. A tarai au mada na turaga, au vuki ni vaqo dua noqu talilai. Sa qai kauti au Seaqaqa. Sega tale ni qai lai tatau mai vei talatala. Na beki me kau mai mo luva wale wavoki Seaqaqa. Vinaka turaga kei na marama, au kila ni o koya sega ni via tukuna na vuna dina a sobu kina. Au na qai tarogi koya vakamalua, au na qai mai tukuna tale vei kemuni. Ena Dredre Ga Mo Cegu, ena dua tale na, dua tiko ga na siga. Qarauni iko tiko turaga ya. Dua na itukutuku levu sara, tukuna o koya vei iko, tukuna o koya, tukuna mada vua na gone drilo qori. Me nanumi au mada mai na Dredre Ga Mo Cegu. Vata kei na kena ikarua, taroga vakavinaka se cava na vuna a sobu kina mai na waqa na Rika. Se bera ga ni cava, qai vakalesuya ga na itukutuku ni nona message. Ia. Sa kerekere tiko na auti mo lesu tale yani mo lai tara na ligamu daru qai na tobu. Turaga kei na marama, kila levu vei kemuni na gunu yaqona. Sa na gunu yaqona vakalialia, e? Io. Dua na turaga qo, ko e gunugunu yaqona, gunugunu yaqona, yaco sara tu ga i ke vei koya na yaqona, sa mateni, sa veicebayaki mai o koya me donuya rawa mai na nodratou matanikatuba. Io. Koya e dau gunu yaqona koya me sa raica na nodratou katuba, sa qai dau brace, me saitaka tu, me sa rau veirai donu sara ga vata kei na nodratou katuba ni vale, me qai. E cava qo na vakadodonu ni raka? Me qai vaka me cici, me cici ga ni ya me tara donu sara na katuba. Ia na nona qai na bogi qo, nona qai via lai tara koro mata na nodratou katuba, me qai cala. Nona tara ga qo ko qai dara sara ruku ni vale. Popi. Ruku ni vale qo ko sa tu mai ruku ni vale, sa qai tukituki tiko mai ko vana floor ni nodratou vale mai ra. Tukituki ko, tukituki, tukituki. E cava na tiko ya? Mere, mere. E cava matai. Qo sa nanuma ko ni sa raica toka na dela na floor ni vale. Io. Sa nanuma ko sa katuba. Io. Sa tukituki o koya. Mere, mere, tinai Rosi. Ia qo e davo tu. Sa davo tu o koya ruku ni vale, sa raica cake tu na floor. Sa nanuma tu qo o koya ni sa katuba qo. Tukituki o koya, mere, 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 tinai Rosi. Dola. Qai sara mai o watina dola na katuba. Dola na katuba. Rai ni tuba o watina, sega ni raica dua na tamata, e? Sa tekivu me viru, viru sara ga o watina. Tevoro! Lako tu, io, tevoro, karakara da, io, karakara da, lako tani. Io. Sa curu tale o mere loma ni vale, vakarau dabe sara ga vaqo. Sa baci rogoca tale tukituki. Tukituki, tukituki, sa rogoca tiko na domo i watina. Dola tale qo na katuba me viriaki. Hello. Oi! Iko sa mana tikotiko, o vakalailai tiko. Sa, lako tu, lako tani sara. Qai tale mai o watina mai dabe, sa baci rogoca tale na tukituki. Mere, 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 tinai Rosi, dola katuba. Qai na watina, viriaki, warai ni raici koya. Sa tu sara ga o watina, sa kacivi koya. Oi, Tomu, Tomu, e vei o tiko kina? O yau tiko qo ruku ni vale. Rai na watina, raici koya sara ruku ni vale, ni davo tu ruku ni vale. Qai tu ke tiko na floor ni nodratou vale, na nomu ka de sa mata ni katuba. De sa viritaki sara ni dua na tutuvi, dua na lokoloko. Turaga kei na marama, ya gone, gunu yaqona valalai. Gunu yaqona, mo gunu yaqona vata tiko, gunu tiko qo na gusumu, nomu vakasama tale ga me on tiko. O sa kila ga ni dau lock na yavamu. O sa kila ga ni o sa dau mateni, sa sega ni taubale vakavinaka, sa sega ni dau lai kana vakavinaka i vale. Vakatotolotaki iko sara i vale. Levu na ka era ni cakava na dovu. Iko rawa ni koli, o mani puisi, o moko, o laga, baleta na cava? Ni ko dovu. Gunu yaqona vakalalai. Gunu yaqona vakalalai, turaga kei na marama, o sa kila tiko ga ni sa rauti tiko na nomu gunu yaqona tiko na bogi nikua. Cegu. Cegu, vakatotolotaki iko sara i vale, se qai yaco yani i vale. Donu. Se o lai kana vakavinaka, se o lai moce tale ga vakavinaka, se rawa tale ga ni lai vakulataka sara vakavinaka na ibe. Ni ko sa yaco i vale. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers, Pacific Energy, we are who you are. Qo na nomuni itokani Mike Radua. Rocks Nabuta, ouch mama. Ei, qo Demis. Qai namaki keitou tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka, ni vakacegu vinaka, ni sa moce.